Lidah Dapatiah sakik, Lia. Lai mambaok ubek Lia dak? Pasan dari Dapatiah Tambangan. Hai! Papanjang lagu niko dari nyo Mak Pakiah. Manumpang di jenja, dicaliak-caliak pandang-pandang, maratuak tabaliak lah pindah duduak ka muko, nampaknyo malam kini lah nyo angan pulo tungkek tabudak. Agak ai ati amai saketek, jo asoi baju dibungkuih dek ko pagi, maratuak. Iyo, kalau itu bunyi pantun Lia, saketek pasan kabake Lia. Iyo, kalau sangkak dajo nan kosong tu, alah diuni dek Uda Patiah. Baitu bana pasan samalam nangko, kate Lia sanabu lai. Oh. Oh, sabanta. Ya, guys. Dari Daam, saketek pasan kabake Mak Datuak. Mancaliak jauah dapeknyo Mak Datuak. Iyo, mancaliak kabake tungkek tabu Daam, takulik-kulik ajo surang. Kalau nan tungkek tabu Daam, ndak ka lapeh dari katiak Daam samalam ini. Ha, bapasan, bapahamlah Mak Datuak tantang itu. Kate Lia. Oh, salah, salah. Dari nyo Beki Hasan, kato bajawek gai basambuik kabake nyo Lia samalam kini. Jauah-jauah Beki Hasan dari Padang Panjang bagoro sampai kamari, dek mandanga kukuak urang Simpang Rumbio, ndak mancari urang Kayu Tanam. Sungguah pun samo bana kulik, warna kuliknyo, samo-samo kuniang ijuak. Itu bana pasan samalam kini. Iyo. Oh, dari Uda Patiah Tambangan. Naiak Lia baliak. Lidah awak sakik, Lia. Ndak juo mangarati Lia, kalau duo kali Uda Patiah ngecek lidah sakik, yo. Cuma saketek pasan. Ado Beki Hasan, ado pasan. Ado pasan. Ya Allah. Lai ndak kaliang mana, lai gak tarang. Lai ndak kaliang sapo urang Kayu Tanam doh, Lia. Lai gak tarang lah iko saketek. Dek Lia dangakan kini badendang bagurau kito samalam nangko. Dek Lia tolong simakkan. Mancaliak Lia nan manyanyi, disangko pamenan ambo, kiro kuliknyo nan saroman, pasan dari nyo Beki Hasan, eh. Kate Lia sanabu lai. Oh. Hah? agiah sajolah. Kalau nan iko, kalau daam sakik, iyo awak maagiah ubek pasannyo. Kalau dapatiah, agiah sajolah, Dek Lia. Ndak tukang mayat maagiah lah, mau dapatiah. Iyo, baoklah minta dapatiah kamari. Lanjut. Oh, sabanta. Ko dari PRT, oh, dari Damas dulu. Patuiklah tanang duduak tu kek tabu daam. Pakai hansip bagai yo. Sabanta lai mungkin pakai Satpol PP tu yo. Kalau Mak Patiah ka dibaco, ko bia PRT manyampaikan ka mungko, tapi ko bisiak darinyo Dapatiah kabake PRT. Kalau santano Dapatiah ka dibaco, mangko ka cegak badannyo, iyo ubek dari Simpang Rumbio nan nyo nantikan. Itu bana pasan samalam kini. Diubek bana jo urang Singkarak, nasib panyakik itu juo, apo lai jo urang Silayua, batambah sakik Dapatiah ini. Ha, di urang Simpang Rumbio baleh ka cegak. Kati lian. Oh, dari Jan Rinai. Manyuang, manyuang, kuniang, oi. Sawer, sawer. Dari Jan Rinai. Dek pek manyilau, oh, urang salingka danau nan badendang samalam kini, urang rumah sadang barek batingga, nah, tibo-tibo SMS-nyo, "Pulang lah lai Da, ka Tuban anak paca, tanak ka rumah sakik," ceknyo. Ha, dulu agak satapak. Kudaraikan agak satumik di lagu nan iko. Terima kasih Adam, Ujan Rinai. Kami lapeh jadi suci mangko nan janiah. Salamaik kanduang ka tujuan, sanang-sanang kami batinggakan. Lanjut. Oh, dari Dapatiah Tambangan. Iyo, kalau jurang Silayo ko ha, pasan dari Dapatiah. Indak ka picayo lai gak sajujuang kuku. Kati rang Singkarak, baa pulo agak agiahnyo. Iyo, tolong ubek kek enti lidah mak Dapatiah sakik. Jarinyo babat. Oi Maskur, kawan siriang sajalan. Baa kok manggabik-gabik sajo dari lua tu? Lah ma-SMS urang rumah nyuruah pulang dak? Kalau Bang Babat, surek izinnyo bebas rumeh sampai pagi, babeda jo Maskur. Itu bana pasan samalam nangko, eh. Maskur. Oh, dari dapat dia tambah main. Dari nyo dapatiah, naiak dari tangah. Cuma saketek tanyo kabake Rosa, dek jam dapatiah rusak kanai aia malakik ka siko tadi. Jam bara ari, Rosa? Dari dapatiah. Kalau tak ada, masuk ka dalam, tolong jepit dek singgun. Dari nyo Babat. Ko ndak namuah juo Maskur masuak ka dalam, iyo tukang oyak ka manjapuik inyo, digandeng inyo ka dalam, itu bana pasan samalam kini. Ndak jo namuah masuak, digendong lai. Ndak jo masuak. Iyo ka manjapuik. Japuik, ah. Iyo, ndak jo masuak. Oh, salah, salah. Dari Sarunai Minang. Baa sayang. Panjang tu. Panjang, nih. Salam, Cak. Tadi malam basayang, jadi indak? Iyo. Makasih, Di. Elok-elok jalan, yo. Kok jatuah tagak surang, Di. Nah, dari Sarunai Minang, Bang Ramli, Pagor Kuto dari Baduy. Dek jauah rantau ka dijalang, etan ka ranah balimbiang, sinan jo lagu nan iko dulu satapak, kudiarekan agak satumik, amun dikekeknyo samo sajo. Elok-elok, sayang. Yo. Nah. Lanjut. Lah masuaknyo. Iyo, bapasan ka Mak Datuak tabaliak mah nyo. Ko masuak SMS amai ka HP Dayaldi ko, ah. Suruah Mak Datuak tu ka balakang baliak. Nyo duduak di muko, caliaklah. Sumbu kompor tungkek tabu daang dietong. Ah, ka balakang baliak lah, Mak Datuak. Lanjut. Indak sarupo Pak RT, kita kini buku nan kanduang. Dek lai rami amoi, oi madendangkan. Oi baa cando pitih Pak RT indak baguno. Kalau di siko onde ai, kok kami baco ayam RT. Oi banyak gigi yo daripado gigi majunyo. Oi nak meke lasan lah sato maluruih pulo. Oi tapacak onde, bagantiang jo amai duduaknyo. Salain nan merah onde, basalek anak pulo. Dek meke Hasan karang Bukik Tundui, baitu pulo. Salek lo lah ka kami sakali banyak. Oi, kalau lai sayang, oi, samo rato Pak RT, kami nan di siko tolong salami pulo. Salek anu. Kami nan di siko meke Hasan, salek anak pulo. Hah? Ulang baliak dari ayam RT. Sabab bala bitu, untuang disabuiknyo rami amoi dek tukang oyak, batambah bangkik sumangaik Pak RT jadinyo malam kini. Mangkonyo dapatiah tambangan batanyo jam ka Rosa. Tidak cemburu sosial sajo, sabab baitu, jam nan dipakai Rosa ko, Dayaldi mambalian, tu dek cak batanyo lo nyo, tu dek sakik ati sajo nampak malam kini. Iyo, manga harus ka Rosa batanyo, Pak RT tu pakai jam lo di muko dapatiah tu. Lanjut. pasiak, bibia tungkek tapudaam, lateh paik pulo nan tibo. Iyo. Aia ka aia sajo tadi. Baa namo tu, ketek makan minyak, kok ndak kopi satangah tu teh paik pulo. Ndak ado mintak teh paik. Ndak ado mintak teh paik, baa ko talatak di muko. Ndak ado mintak teh paik doh, paruik gak milik-milik tangguang dek duduak dakek daam. Daam lah maurik pusek. Oh. Dek paruik milik-milik tangguang tu, teh paik tu ubek mencret. Iyo, itu ubek mencret tu. Pasal dari urang balakang. Teh paik tu, ha. Iyo, dek paruik indak barisi dari tadi, mota ka mota, mota ka mota. Kami sabananyo nak pulang lai, tapi baa lah mangatokan, dek ibo maninggaan anak rendang samalam kini, nan gurau lamak pulo, ndak jadi kami pulang doh. Bombuak jo teh paik saluruah gadang, nak lamo abinyo. Lanjut. Gadang kalinyo yo. Nak lamo abinyo. Iko kalau abih aianyo tambah lah aianyo, cek kata. Mangko baungkuai dalam, bunyi paik sagaleh gadang. Ai pokoknyo murah, abinyo lamo. Oh, dah tidak. Dia nak sanang, paruiknyo sanang, dia apa. Dia nak sanang paruiknyo, nyo mangaku mini-mini tangguang masuak angin. Ah, kalau lah sanang paruiknyo beko, kan ndak banyak siginyangnyo lai. Ah, sanang daam beko, makan di angin berembus. Idar lalu, idar lalu. Dari Dapatiah, Katelia, kalau ciko daam dapek tungkek tamu di Dapatiah, nan ketek makan minyak balanjonyo ndak gadang pulo, limo sakali diang Dapatiah, amuah jo Dapatiah. Manga surang sarupo iko. Kok nan di Dapatiah tu bisa dibalanjo tu? Iyo, manga itu Dapatiah sabuik. Kalau di daam lain pulo, nan tungkek tamu daam tu bisa pulo dibalanjo. Nan tungkek tamu Dapatiah tu bisa pulo dibalanjo di daam. Nan ma tungkek tamu Dapatiah tunjuak malam kini suruah di dakek daam. Ha. Kalau iyo mah nampak raginyo daam. Babungo atau barendo ko, nak muncuang sajo dah. Nan baa raginyo di Dapatiah, yo? Nan baa raginyo di Dapatiah. Tolong jalekan, nak siang bari tarang bak bulan. Nan baa raginyo di Dapatiah. Nan raba raginyo nan tagak. Iyo, lanjut. Kato dia, pasal dari Dapatiah. Oh. Kita udah mati, ada bawa banyak kaduo-duonyo, yo. Dari daam. Kalau cito agak bunyi-bunyi pasan dari Dapatiah, mintak balimo pulo tungkek tamu. Daam jan ka kalah, draw sajo nak namo doh. Ko tasabuik tungkek tamu Dapatiah katigonyo ko. Bia untuak daam. Ah, daam mambalanjoi. Piyo balanjonyo ndak labiah daripado teh paik sakali surang tu. Ah, itulah paratian kami ka tungkek tamu daam. Alun mangidam lah kami agiah buah. Itulah paratian kami kabake tungkek tamu daam. Indak dimintak makanan tibo, alun mangidam, nasam lah datang. Ah, tarimo kasih banyak-banyak. Ah, inyo sadang mangidam, dak dakek-dakek gini, Pak. Tarimo kasih banyak-banyak, bakurang juo baban daam, gitu bana pasan samalam kini. Masuak SMS anak dendang nan batigo, barampuik di tukang oyak, ka HP Dapatiah tambangan samalam kini. Daam, kalau dek kami ka maagiah bukti nak amuas, jo teh paik sakali sajo doh. Kalau dek kami, kok ndak nan merah, nan biru. Ha, itu bana pasan dari Dapatiah malam kini. Dapatiah se dapat telepon, SMS bilo ka masuak. Dapatiah sajo ndak punyo HP doh, bilo lo SMS ka masuak. Kok iyo, caliak buktinyo. Pasan dari daam. Oh, dari daam. Iyo, Dapatiah sajo manganakan HP ndak pandai doh. Manyato HP ndak bapulsa, balohan-lohan juo. Dek Dapatiah nan biaso ko, 50 SMS ka masuak. Acek lai, Dapatiah ndak pandai baco SMS. Sanang, sanangnyo. takuik si Yanti ka dibaok. Ati Dapati ndak sanang sabananyo, dek Yanti takuik ka dibaok daang. Kecek urang Dapati ndak pandai baco SMS doh. SMS sia nan masuak Dapati? Iyo lah SMS nak mendang ko nak. Pasan dari daang. Aduh. Minum diagiah, makanan diagiah, rokok bantan. Minum diagiah, makanan diagiah, rokok bantan. Baa sanangnyo daang malam kini. Nah, sabanta lai spring bed kami ado balian tu daang baduo ko mah. Oh. Latak-latak bungkuih sabungkuih dah. Boleh nyo lai. Cuma kalau paragian tu samindek nyo mangidam. Iyo, kalau paragian tu ndak ado Malin manulak samba doh. Kalau ado juo cek lai kaluan, kami tarimo pasan dari daang. Dek inyo mangidam, tantu diagiah asam. Alun karajo baa ko lah mangidam juo. Iyo. Dek rokok lah tibo, isok lah rokok. Rokok sia tu? Ha? Rokok Dayas. Dek rokok daang ndak ado tu. Oh. Dari Dajon. Alo ka manyumbang ka panganten baru tu, ah. Baa kok pulang sajo, Dajon? Oh, gitu. Dari Dajon, dek kawan-kawan lah pulang sadonyo. Dek Dajon ndak lo barasaki nampaknyo di siko doh. Lah panek bajojo, nan jo bali ndak juo. Basaba Dajon, anda belum beruntung malam bisuak kok ka lai. Terima kasih Dajon. Kami lapeh jo tisu suci mangko nan janiah. Ni barasaki surang daang nampaknyo malam kini. Banyak pulo dapek sumbangan. Deh, tu. Dapek uang kaget, dapek rumah bantuan. Lanjut. Iyolah, panjang pulo lagu iko, saketek ko sudah bacaca. Oh, darinyo Dapati Tambangan. Darinyo Dapati, dek wakatu indak ka lamo lai, tapi lagu ado juo nan ka dimintak nampaknyo malam kini. Bang Babat mintak patas, nan Dapati ndak namuah pulo kalah doh. Asal lagu wak dilenongkan, ko patas 100.000. Tapi baliak 50 ajo. Ka lagunyo Indang Kayu Tanam. Iyo Dapati, yo? Indang Kayu Tanam, buliah nak sumangaik pulo Bengki Hasan malam kini, yo. Sabab balah gitu, kalau nan, iyo. Baa kok dek surang Yanti sajo nan kami, baa? Oh, bagi jo Yanti, bagi gitu. Tigonyo. Baa daang ko dak jadi ambiak calon minantu ko. Nak sanang ati Bengki Hasan nampaknyo malam kini. Ka lagunyo Indang Kayu Tanam, patas 50.000 rupiah. Daam, terima kasih Daam, murah rasaki, nan bini jan tambah ajo nak. Cukuik nan iko sajo. Parantau Papua, baa jo rasa nak basalam? Indang Kayu Tanam, patas 50.000 rupiah. Basamba sasudah iko, dek kito si pangka jo nampaknyo malam kini dak bacampua gulai cubadak, kito tangguahkan dulu kartunyo, yo. Kurangi tempo. dari Pak RT, papanjang lagu neko, kate rang Simpang Rumbio, indak jirak mingko bulai, alun e pandan ka tagagang, indak rami amai rang Simpang Rumbio lai, alun Pak RT ka Paniang surang, sungguah kuliknyo jauah babeda, tapi nan semoknyo lai ampia samo. Kate rang Simpang Rumbio, dari ni Pak RT. Dangakan bana lalai, oi dek Pak RT nan Banyak lagu dah. Diagiahkan ka Amak Patiah samalam ko lalai. Ka Pakiah Marajo Pangeran tiba manuang sajo. Kok ketek bana Amak Patiah, oi muncuang Pangeran lalai. Sabalik umpan beda nan diluluan. Sabalik umpan Pak RT diluluan. Kate Rosa, pasan dari nyo nan di balakang. Sabalun Rosa marenangkan, bapantun dan dandai pulo di siko dek Rosa tolong simakkan. Urang guguak titi lah ameh, nak sarupo cincin jo galang. Tapuak ko indak Rosa baleh, mungkin Dayeldi ka Paniang surang, eh. Kate Rosa. Bapahamlah tantang itu. Nah, kemarin apa dah ajak tu? Bapak bilang lain ada buat tadi. Baa Bengke Hasan, dah pasti baru ka lamak baguro, baru labok lah pulang. Aia lah habis, ya? Aia lah habis, ado lah aianyo dulu. Gak lain gurau ni, oi, Bengke Hasan nan kanduang. Dah pasti sadang ka lamak dibaok pulang lalai. Bapak RT sadang ai ka lamak pulo. Kalau nyo indak Bengke Hasan ado nan kanduang lalai. Latiah datang di uda kantuak pun tibo lalai. Latiah datang uda kantuak pun tibo. Iyolah panjang lagu itu. Oh. Oh. Dayeldi bapasan. Bausaho, bausaho baa Rosa ko. Iyo, kan lah Dayeldi katokan, bara isi kamar sasuduik, Dayeldi nan ka manangguang. Untuak ajo Rosa ka bausaho lai. Pasan Dayeldi satano sampai kasih jo sayang, nan guno Rosa ka macam-macam piriang sajo di rumahnyo, ndak ka bausaho lai. Baa Bengke Hasan. Iyo, beko. Apo lah duit kan tu? Panjang, papanjang selalu balik. Ayo, papanjang lagu iko gak maibu lai. Dapati beko pulang, ko dak Bengke Hasan nan masak-masak, dapati nak ambo ge pulang ko. Dapati ko biasonyo sampai pagi guronyo. Kayo dak dapati, iyo. Lanjut. Papanjang dari Bengke Hasan. Iyolah, panjang tu lagu itu. Kito gelek lagu ka nan lain. Lagu ni ko kito papanjang. Ko dari Uda Pakiah Marajo ko. Mintak lagu ka Pakiah Lia. Pengadilan Cinta. Patas 200.000 rupiah, tapi ilang nol. Baa? Iyo, dapati mintak pulang ko. Alun lai dapati. Pengadilan Cinta. Dapati ka mano Pengadilan Cinta baru? Iyo, dapati. Seandainya dunia ini ada pengadilan. Iyo, pulang ai. Cinta, hanyalah kau yang akan kutuntut. Iyo. dari Dapatiah. Nan urang ka maurang ungkai, tantu awak baliak pulang lai. Ndak talok dah awak ka manjadi saksi doh pasan darinyo Dapatiah malam kini. Tarimo kasih Dapatiah, Dengki Hasan, Pak RT, kami lapeh jo ati suci muko nan janiah. Mandanga Da Yondi kambalian sasuduik Encik Rosa, bialah awak pulang lai pasan dari Dapatiah samalam kini. Siko lah duduak ya. Nah, payah nak dendam tu. Masih dengan kalian sakit dulu yang mereka. Untuk apa kau bersumpah bila mengotori bibirmu? Seandainya dunia ini ada pengadilan cinta, hanya Dapatiah yang akan kutuntut atas perbuatanmu pada diriku, atas kemunafikanmu pada cintaku. Untuk apa Dapatiah bersumpah bila mengotori bibirmu? Oh, dari babang pengacara, papanjang lagu neko manompang di jinjang, iyo liya juo kati sanapu lai. Batua bana pasan samalam kini, ka dipindahan kantua dari Saruaso ka Simpang Rumbio. Pasan dari babang pengacara.